بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل ومن ومن on فلا هادينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم ركيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يسني لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة wa kulla dulalatin finnar Ayol ikhwah Jami'an rahimani rahimakumullah Alhamdulillah Dengan taufik dan hidayah dari Allah subhanahu wa ta'ala Kita bisa berkumpul kembali Pada kesempatan kajian kita malam hari ini Dan insya Allah kita akan melanjutkan Kajian kita Pembahasan syarah dari kitab bulughul maram dan masih di dalam pembahasan tentang salat-salat sunnah maka setelah penjelasan tentang salat qiyamul lain maka masuk pada bab setelahnya pembahasan tentang salat witir Di hadis setelahnya bab solatul witri Ayub al-Ansari radhiyallahu an Dari Abu Ayub al-Ansari radhiyallahu an Anna Rasulullah Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda qal al witru haqqun ala kulli muslimin Witir itu adalah hak atas setiap muslim man ahabba ayutira bi khamsin falyafal maka barang siapa yang ingin salat witir dengan lima rakaat maka hendaknya dia lakukan atau boleh bagi dia lakukan wa man ahabba ayutira bi salasin falyafal ya, barang siapa yang ingin Barawitir dengan 3 rakaat falyafal maka hendaknya dia lakukan waman ahabba ayutri bi wahidatin falyafal dan barang siapa yang ingin untuk berwitir dengan satu rakaat maka hendaknya dia lakukan Rawaul arba'a ila Tirmizi diriwayatkan oleh al-Imam al-Baa'a yaitu al-Imam Ahlus Sunnah Ila Tirmidhi kecuali al-Imam Tirmidhi wasahahu Ibnu Hibban isyaakanu li Ibnu Hibban warajja'a An-Nasa'i waqfahuhu dan al-Imam An-Nasa'i telah merujukkan waqfahuhu mauqufnya hadis ini. dan yang benar memang hadis ini hadis yang mauquf. Apa makna hadis mauquf? Hadis yang hanya sampai kepada siapa? Sahabat hadis yang hanya sampai kepada sahabi sehingga yang benar ini adalah ucapan Abu Ayyub Al Ansari dan bukan ucapan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian hadis setelahnya Wan Wa Ali bin Abi Talib dari Ali bin Abi Talib radhiyallahu an qala Laisal witru bihat min kahatil maktubah Witir itu tidak wajib Sebagaimana keadaan solat-solat yang wajib Walakin sunnatun sannaha Rasulullah Akan tapi Witir itu adalah hukumnya sunnah yang telah disunnahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawa At-Tirmizi Nasa'i wa Hasan wa Al-Hakim wa Shahihahuh. Nah. Dulu ada penjelasannya. Hadis ini gimana derajatnya? Ada, terangannya ada. Saya lupa buku kitab satunya. Baik. Taib. Maka dari dua hadis ini, para ulama berbeda pendapat tentang hukum solat witir. Apa itu solat witir? Itu solat witir itu diddus syafa' itu lawan dari genap. Witir itu lawan dari genap. Itu maknanya ganjil. Itu solat yang bilangannya ganjil dan dilakukan untuk menutup semua solat-solat malam, menutup semua solat-solat yang dilakukan di malam hari. Maka berkaitan dengan hukumnya, para ulama berbeda pendapat tentang hukum dari solat witir ini tidak mujma alaih, tidak bersepakat. Meskipun jumhur kebanyakan para ulama mereka berpendapat hukumnya apa? Salat witir ini sunnah. Hukumnya adalah apa? Sunnah mu'akkad Adapun sebagian para ulama Di antara Imam Abu Hanifa Berpendapat Salat witir hukumnya wajib Salat witir hukumnya apa? Wajib Karena berdasarkan apa yang disebutkan Di dalam beberapa hadis Di antaranya Di dalam hadisnya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda al witru haqqun faman lam yutir falaysa minna Witir itu hak barang siapa yang tidak berwitir maka dia bukan golongan kami Demikian juga apa yang disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ij'alu akhira salatikum bil layli witran Jadikanlah akhir dari solat kalian di malam hari itu solat witir atau jadikanlah akhir dari solat malam kalian itu apa solat yang ganjil. Demikian juga disebutkan di dalam hadis, "Autiru ya ahlul Quran." Berwitirlah kalian wahai ahlul Quran. Akan tetapi, jumhur para ulama mereka berpendapat hukumnya apa? Sunnah. Karena berdasarkan beberapa hadis Di antara apa yang disebutkan di dalam hadisnya Yaitu ketika ada seorang Arab Seorang sahabi yang datang kepada Nabi Minta diajarkan Tentang ajaran Islam Maka kemudian Rasulullah menjelaskan kepadanya tentang syahadat Kemudian menjelaskan tentang solat lima waktu Maka kemudian sahabat ini bertanya Hal alaya, apa, salatun ukhra atau hal alaiya dunaha Apakah ada solat yang lain selain solat lima waktu ini Kata Nabi apa La illa anta tawwa'a tidak ada solat yang wajib kecuali engkau ingin solat sunnah. Ini dalil yang memalingkan ya nah, karena apa yang disebutkan di hadis yang sebelumnya itu kan bentuknya apa fil amr ija'alu akhir salatikum bilaili witran jadikanlah akhir dari salat kalian di malam hari itu witir ini bentuknya apa amr sedangkan al aslu fil amri apa wujub asal dari suatu perintah itu adalah wajib tapi ketika ada dalil yang memalingkan Rasulullah SAW menjelaskan tidak ada salat yang wajib kecuali lima waktu maka perintah ini dipalingkan atau dibawa kepada perintah sunnah dibawa kepada perintah sunnah kemudian ada juga yang berpendapat di antaranya Syekhulislam Muntaimiyah salat witir itu wajib bagi yang punya kebiasaan salat malam kalau dia punya kebiasaan salat malam maka salat itu wajib baginya. Dan yang lebih dekat kepada kebenaran adalah apa yang menjadi pendapat jumhur para ulama. Itu salat witir itu hukumnya apa? sunnah muakkadah. Akan tapi meskipun demikian hendaknya Ketika telah disebutkan di dalam beberapa hadis perintah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana nanti akan kita sebutkan hadisnya pula maka seyogianya seorang mukmin dia tidak meninggalkan salat witirnya dengan sengaja atau tidak lebih buruk dari itu dia tidak pernah salat witir sama sekali kecuali sedikit saja atau kecuali di bulan Ramadan setelah bulan Ramadan maka tidak pernah lagi dijaga yang namanya salat witir. Jadi meskipun hukumnya sunnah muakkada maka hendaknya seseorang menjaga salat witir meskipun dia lakukan dengan bilangan-bilangan yang ringan. Meskipun dilakukan dengan bilangan-bilangan yang ringan yaitu tiga rakaat dan ketika tidak cukup waktu Karena menjelang masuknya subuh boleh dilakukan dengan satu rakaat. Sebagaimana penjelasan para ulama. Baik. Ini hendaknya dijaga. Karena disebutkan di dalam ucapan sebagian para ulama di antara Imam Ahmad beliau mengatakan man tarakal witra fa huwa rajulun Barang siapa yang meninggalkan salat witir, Maka dia orang yang buruk Layan bagi balalahu syahadah Maka tidak layak untuk diterima syahadatnya ya, Sampai beliau mengucapkan ucapan seperti ini nah, Orang yang meninggalkan solat witir Dengan sengaja Atau dia terbiasa Meninggalkan solat witir Dia laki-laki yang buruk Walatukbalu anhu syahadah dan tidak boleh diterima darinya itu sahadat. Baik. Maka hendaknya ini menjadi perhatian. Ya, Kerana sebagaimana apa yang telah disebutkan di dalam hadis yang berulang-ulang. Maka meskipun kita hanya bisa beristiqamah dengan melakukan ibadah-ibadah yang ringan, yang sedikit bilangannya. Tapi kapan seorang itu dia terus menerus beristiqomah untuk menjalankannya maka itu adalah ibadah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa hadisnya? Inna ahabal a'mali ila Allah yeah, adwamuhu wa in qalla. Semuanya amalan yang paling dicintai Allah itu yang paling dawam, paling langgeng, paling istimrar. Wa in meskipun itu sedikit. Jadi kalau kita cuma bisa menjaga solat witir tiga rakaat, maka kalau khawatir tidak bisa bangun di akhir malam, maka hendaknya seseorang melakukannya sebelum tidur atau setelah solat isya atau setelah solat bakda bakdia isya. Dan kalau seandainya dia bisa bangun di akhir malam, maka itu lebih utama. Dan jangan dianggap apa Dianggap sepele, dianggap ringan Tetapi ya, Penting bagi kita untuk terus-menerus Memperbaiki keadaan ibadah kita Sama hanya Dengan hal-hal yang lainnya Seperti membaca Al-Quran Atau menghafalkannya Ini Satu hari cuma Bisa menghafal satu ayat Kalau itu dilakukan istimrar, istiqomah Satu saat Kita akan merasakan kebaikan, keberkahan Itu sesuatu yang tidak pernah terbayangkan sebelumnya atau mengkaji satu kitab, satu faidah ilmu, dia rutinkan. Ya, sebagaimana halnya dikir pagi, dikir sore, dan dikir-dikir yang lainnya. Demikian juga doa-doa yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika seorang hendak melakukan satu pekerjaan, maka hendaknya seorang jaga ibadahnya ini di atas istiqomahnya dia berusaha untuk senantiasa menjaganya maka ini termasuk dari apa yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala nah, sebagaimana apa yang sudah berlalu penjelasannya jangan pernah memandang bahwa semua para sahabat dan para ulama itu banyak sekali ibadahnya tidak semua sahabat itu banyak ibadahnya tidak semua sahabat itu kuat salat malam yang panjang puasa sunnah yang banyak tidak semuanya seperti itu. sehingga kapan seorang dia hendak beristiqomah meskipun dengan amalan amalan yang ringan maka itu adalah hal yang utama untuk dilakukan. Sebagaimana sudah berlalu penyebutannya di dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu an kata beliau ausani khalili bisalasati asya telah memberikan wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian hadis setelahnya wa an Jabir dari Jabir radhiyallahu an anna Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berdiri salat di bulan Ramadan. Artinya beliau keluar dari rumah beliau salat di masjid kemudian beberapa sahabat itu bermakmum di belakang beliau. Suman tadaruhu kemudian para sahabat mereka itu menunggu Nabi min al kabila di malam yang setelahnya falam yakhruj dan beliau tidak keluar. Wakal dan beliau mengatakan ini khosi tu ayuk taba alaihumul witru. Aku khawatir, aku takut bahwasanya witir itu diwajibkan atas kalian. Nah, hadis yang datang dengan dhaif. Jadi hadis yang dibawakan oleh Al Imam Al Hajar Al Asqalani di sini itu hadisnya dhaif. Maka tapi ada syahid penguat di dalam hadis yang lain bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan Inni khasyitu an tufrada alaikum al-qiyam. Aku khawatir, aku takut salat malam itu akan diwajibkan atas kalian. sebagaimana di dalam kisah yang masyur Nabi SAW satu saat ketika di bulan Ramadan Dari rumah beliau masuk ke masjid Dia solat Kemudian mengikuti beberapa apa, para sahabat yang ada pada saat itu. Besoknya lagi beliau keluar lagi. Ya namanya para sahabat kan mereka orang-orang yang bersemangat. Jadi mereka waro-waro bahasanya. Wah oh, tadi malam Rasulullah keluar solat. Kita solat bersama Rasulullah. Nah, yang lainnya ingin sekali solat bersama Rasulullah. Sehingga yang solat semakin banyak. Kemudian di malam yang ketiga beliau keluar lagi dan berkumpul itu sahabat sampai masjid konteks seperti ini ini hadisnya dhaif jadi hadis yang dibawakan oleh Al Imam Hajar Al Asqalani di sini itu hadisnya dhaif akan ada syahid penguat di dalam hadis yang lain bahawa saya Nabi SAW mengatakan Inni khosyitu antufrodo alaikum al-qiyam Aku khawatir, aku takut Solat malam itu akan diwajibkan atas kalian Sebagaimana di dalam kisah yang masyur Nabi SAW satu saat ketika di bulan Ramadan Beliau menyengaja untuk dari rumah beliau masuk ke masjid Dia solat Kemudian mengikuti beberapa, apa, para sahabat yang ada pada saat itu Besoknya lagi Beliau keluar lagi. Ya namanya para sahabat kan mereka orang-orang yang bersemangat. Jadi mereka waro-waro bahasanya. Wah, oh, tadi malam Rasulullah keluar salat. Kita salat bersama Rasulullah. hanya yang lainnya pengin sekali salat bersama Rasulullah. Sehingga yang salat semakin banyak. Kemudian di malam yang ketiga, beliau keluar lagi. Dan berkumpul itu sahabat sampai masjidnya penuh tidak tidak cukup, tidak muat. Kemudian di malam yang keempat beliau mengajak tidak keluar dan para sahabat menunggu itu sampai bahasanya kita itu masjidnya bludak sampai keluar keluar itu apa di luar mereka menunggu dan Rasulullah mengajak untuk tidak keluar mereka menunggu sampai datangnya waktu subuh ya, karena khawatir nanti kalau tahu-tahu Rasulullah di di pertengahan malam atau di akhir malam beliau keluar kita tidak bisa solat malam di belakang Rasulullah SAW. Maka selesai solat subuh berjamaah beliau menghadap kepada makmum beliau mengatakan sungguh aku mengetahui alim tu masonak tum bilain sungguh aku mengetahui apa yang kalian telah perbuat tadi malam wa ini khosi dan tidak ada yang menghalangiku untuk keluar malam tadi kecuali apa inni khashitu an tufraḍa alaikum kecuali aku khawatir qiyamul lail atau solat tarawih itu akan diwajibkan atas kalian fatajizu dalam riwayat yang lain disebutkan fatajizu sehingga kalian itu merasa lemah merasa berat maka di dalam hadis ini ada penjelasan dari para ulama hadis ini adalah bentuk kasih sayang beliau yang besar kepada umat beliau. Kasih sayang beliau yang besar kepada umat beliau. Dari sisi mana? Dari sisi beliau itu khawatir. Ini solat lima waktu saja. Ketika beliau sudah selesai menghadap yang terakhir, masih bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam masih diberikan nasihat, minta keringanan lagi. Umatmu tidak akan apa? kuat tidak akan mampu itu. Kata Nabi, aku sudah malu untuk minta apa? Minta keringanan kepada Allah. Akhirnya ditetapkan lima waktu itu menjadi kewajiban. Makanya Rasulullah ketika beliau melakukan qiyamul lail bersama para sahabat, maka beliau menyengaja untuk tidak keluar di malam yang keempat karena khawatir itu diwajibkan untuk umat beliau sehingga itu memberatkan. Nah, ini adalah bentuk kasih sayang yang besar dari beliau sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Sebagaimana disebutkan juga di dalam banyak hadis, perhatian yang besar dari beliau, kasih sayang besar dari beliau kepada kita semua. Bagaimana beliau memperingatkan umat ini dari kesyirikan? Bagaimana beliau menjaga agar apa? Tidak membebani umat beliau sallallahu alaihi wasallam termasuk dari apa yang disebutkan di dalam hadis tentang haud. Jadi tidak hanya di dunia beliau berkasih sayang, memberikan perhatian besar kepada umat beliau, bahkan di hari akhirat pun beliau berikan perhatian itu. Itulah apa yang terjadi dalam kisah telaga atau haud yaitu ketika masuk umat beliau ke dalam telaga beliau, maka ada sekelompok manusia yang ketika mereka hendak masuk para malaikat mengusirnya. Sehingga ketika Rasulullah melihatnya langsung Rasulullah berteriak itu, ummati ummati. Itu umatku, itu umatku. Kata para malaikat apa? La tadri ma ahda subadaka. Engkau tidak tahu apa yang mereka telah perbuat sepeninggalmu. Dari apa? Dari keyakinan-keyakinan yang baru, ibadah-ibadah yang baru, yang baru yang menyimpang dari petunjukmu. Jadi, tanda bahwa ada di dalam hati sini bentuk kasih sayang yang besar beliau kepada umatnya. Beliau menginginkan betul umatnya itu menjadi umat yang terjaga dari azab Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hadis setelahnya wa an kharija bin khudafah radhiyallahu an qala beliau mengatakan qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna Allah amaddakum bisolatin Hiya khairul lakum min khumrin na'am Sesungguhnya Allah telah menolong kalian dengan suatu solat Yang solat itu lebih baik bagi kalian dari khumrin na'am Apa ini khumrin na'am? Onta merah Onta merah itu harta yang paling bernilai pada saat itu Harganya mahal Kulna kami bertanya wa ma hiya rasul ya Rasulullah apa salat itu ya Rasulullah? Qal al witru. Qal beliau mengatakan salat witir. Ma baina salatil isya ila tuluil fajri. Yaitu apa yang dikerjakan antara salat isya sampai terbitnya fajar. Rawul khamsa ila nasai wa sahul hakim. Diwatkan oleh al-Imam yang lima kecuali Nasai dan disaikan oleh Al-Hakim. Hanya saja sayangnya hadis ini do'if nah, Tetapi ada penjelasan sebagian dari matannya itu disebutkan di dalam hadis yang lain Warawa Ahmad diriwayat oleh Imam Ahmad an Amr bin Shu'aib an Abihi an Jaddihi nahwa. Baik. Maka di dalam hadis ini ada penjelasan dari keutamaan yang besar dari salat witir. Dan juga penjelasan kapan salat witir itu dilakukan. Itu kata beliau apa? Ma Mabinah salatul isya ila tulul il fajr. Antara salat setelah salat isya sampai terbitnya fajar subuh. Nah, jadi kalau misal kita habis salat isya langsung witir, boleh tidak? Boleh. Setelah itu baru ba'diyah isya. Sampai apa? Sampai datangnya waktu fajar subuh. Dan ini yang dirojekkan oleh kebanyakan para ulama. Ada sebagian yang berpendapat boleh. Meskipun sudah terdengar adhan. Kita kok bangunnya kesiangan. Belum solat witir Maka boleh solat witir dulu. Baru kemudian solat qobliya fajar. Ini pendapat sebagian para sahabat. Hanya saja ini dilemahkan oleh para ulama. Berdasarkan apa yang nampak. Yang dohir dari hadis-hadis yang ada. Sehingga batasan dari solat witir itu setelah solat isya sampai terbitnya fajar. Soal, ya seandainya misalkan dalam keadaan tertentu kita menjamak solat maghrib dan isya di waktu maghrib. Namanya jamak apa? Jamak takdim. Entah karena sakit, atau karena kesibukan, atau karena safar, menunggu orang sakit, Maka kita menjama salat maghrib dan isya di waktu maghrib. Boleh tidak setelah salat maghrib setelah salat isya kita salat witir? Kira-kira boleh? Ha? Maka para ulama jumhur kebanyakan mengatakan boleh. Kenapa? Karena lafaz di dalam hadisnya apa? Ma baina salatil isya. Antara salat isya sampai salat subuh, sampai adzan subuh. Maka boleh Jadi kalau misalkan kita sudah menjama marib isya, setelah itu kok pengen sholat witir, khawatir nanti kalau kecapean tidak bisa bangun di akhir malam, maka saya sholat witir dulu. Ya seperti orang yang safar, ya Nabi SAW beliau tidak melakukan sholat sunnah, kecuali sholat apa? Sholat witir dan sholat kobliya subuh. Ya ini yang dirajikan para ulama' Ketika safar beliau tidak melakukan sholat sunnah kecuali sholat witir dan sholat kobliyah subuh. Makanya di pembahasannya lalu kan sudah. Boleh tidak ketika safar kita sholat rawatib. Nah, ini perselisihan pendapat di kalangan para ulama. Bahkan terakhir jadi munakosa di antara para masyaih. Dan kesimpulannya apa? Yang rajih beliau tidak melakukan. Sebagaimana penjelasan dari Syaikh Saimin. Tapi seandainya ada orang melakukan maka tidak perlu diingkari. Meskipun ada dalam sebuah asar pengingkaran yang keras dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma ketika beliau bersafar beliau bersafar dengan para sahabat-sahabatnya setelah selesai solat wajib maka ada sebagian sahabat beliau yang solat lagi. Maka beliau mengatakan malahum. Apa yang mereka lakukan itu? Maka dikatakan Yusab Yusabbihun Yusabbin artinya itu maknanya apa? Salat sunnah. Maka Ibnu Umar radhiyallahu anhu mengatakan, seandainya tersyariatkan salat sunnah rawatib seperti itu, maka lebih utama kita apa? menyempurnakan salat itu menjadi empat rakaat tamam. Paham ini? Tapi kan petunjuk atau sunnahnya Nabi apa ketika safar? Ketika ada salat empat rakaat, maka yang sunnah apa? mengkosornya menjadi dua rakaat dan itu lebih utama. Mengkosor solat ketika safar itu lebih utama dibandingkan solat tamam empat rakaat. Karena itu yang dilakukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kata beliau, kalau seandainya itu diperintahkan, maka lebih utama kita ini solatnya empat rakaat saja sempurna. Tapi karena Nabi tidak pernah melakukan kecuali solat witir maupun solat kau subuh saja. Baik. Kemudian saya baca setelahnya. Ini hadis kan sudah berlalu setelahnya sebelum Ramadan kan? Jadi kita baca agak cepat. Wan Abdullah bin Buraida an Abi Kal beliau mengatakan kalau Rasulullah witru hakun faman lam yutir falai minna Witir itu hak dan baris, maka barang siapa yang tidak berwitir maka dia bukan termasuk golongan kami. Akhraj Abu Dawud bisanadin lain wasahul hakim. Hadis ini hadisnya do'if Untuk tambahin aja keterangan Hadis ini hadisnya do'if Dita'ifkan oleh para ulama Walahu syahid do'if An Abi Hurairah Inda Ahmad Ini syahid tapi hadisnya do'if juga Jadi kalau hadis do'if, hadis do'if, hadis do'if ketemu ya Selama bukan hadis yang mungkar Atau hadis yang berat apa do'if lemahnya maka bisa saling menguatkan menjadi hadis hasan di ghairihi. Baik. Kemudian wa Aisyah dari Aisyah radhiyallahu anha qalat Maka Rasulullah yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala ihda asharata raka'atan. Tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu menambah di bulan Ramadan dan juga tidak pernah menambah di selain bulan Ramadan ala ihda asyarata raka'atan lebih dari 11 rakaat. Ya Rasulullah tidak pernah menambah dalam salat tarawih atau salat qiyamul lail selain di bulan Ramadan lebih dari 11 rakaat. Yusalli arba'an falat as'al an husnihinna wa tulihinna. Beliau salat 4 Rakaat maka jangan engkau tanya bagusnya dan panjangnya salat itu. Sumayu soli arbaan falat as'ala an husnihina wa tulihinna Kemudian bila sholat lagi empat rakaat, jangan engkau tanya bagusnya dan panjangnya apa sholat itu. Sumayu soli salasan, kemudian beliau sholat tiga rakaat. Qalat Aisyah tu, maka berkata Aisyah, Fakultu ya Rasulullah, Atana muqabla antutir, Apakah engkau tidur sebelum engkau berwitir? Qala ya Aisyah, Inna ainai tanamani walayana mukalbi mutafakun ali. Maka Rasulullah SAW mengatakan, wahai Aisyah, sesungguhnya dua mataku itu tidur, akan tapi hatiku tidak tidur. Ya, ini memang khususan untuk Nabi. Ya beliau meskipun terpejam matanya, tapi hatinya tetap terjaga. Ya ini adalah keutamaan beliau yang dikhususkan untuk beliau dari Allah Subhanahu Wa Taala. Wa fi riwayatin lahum anha dan diriwayatkan Imam Bukhari dan Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha juga kana yusalli min al-laili asyraqaat beliau salat di waktu malam 10 rakaat wa yutiru bisajdah kemudian beliau berwitir dengan satu sujud wa yarka'u raka'atil fajri kemudian beliau salat 2 rakaat sebelum subuh Fatilka salasu, Fatilka salasa asharata raka'atan. Maka itulah 13 rakaat. Jadi dua rakaatnya setelah witir, beliau rakaat, dua rakaat apa sebelum subuh. Baik. Ini hadis banyak diperselisihkan oleh para ulama berkaitan dengan kaifiah tata cara salat tarawih. Yang sebagian para ulama Ketika melihat dohir dari hadisnya maka yang nampak secara dohirnya Rasulullah salat empat rokaat satu salam. Salat lagi empat rokaat kemudian salam. Kemudian tiga rokaat salam. Ini yang nampak dari apa? Dohir hadisnya. Sebagaimana ini pendapat taklimah ma'alad bani rahimahullah ta'ala. Sehingga sebagian di antara kaum muslimin banyak yang menggunakan kaifiah ini empat empat tiga. Adapun jumhur kebanyakan para ulama mereka merajihkan untuk membawa hadis Aisyah ini kepada asal dari pensyariatan salat qiyamul lail. Hadis siapa itu? Ibnu Umar. Hadis Ibnu Umar Rasulullah SAW mengatakan apa? Salatul laili masna masna. Salat malam itu dua rakaat dua rakaat. Sehingga banyak para ulama di antaranya beliau Syeikh Utsaimin menjelaskan bahawa apa yang disebutkan pada hadis Aisyah ini itu bisa dibawa kepada makna bahwasanya asalnya Rasulullah salatnya itu tetap dua rakaat dua rakaat. Beliau salat dua rakaat, salam, dua rakaat, salam, kemudian beliau beristirahat. Kemudian solat lagi dua rakaat salam, dua rakaat salam. Kemudian beliau istirahat. Baru kemudian solat tiga rakaat. Maka ini yang dirojikan oleh para ulama. Sehingga di dalam hal ini beliau Syaikhul Rahimah wa Taala merojikan yang benar. Kefiahnya tetap kembali kepada asalnya yang disebutkan di dalam hadis Ibn Umar. Salatul Laili Masna Masna. Salat malam itu dua rakaat dua rakaat. Sehingga ya tidak boleh Misalkan ada orang dia mencukupkan dengan kaifiah yang disebutkan di dalam hadis Aisyah di sini. Wah saya kalau tidak solat empat rakaat salam satu salam empat rakaat salam saya tidak mau. Ada tidak ini? Ada. Jadi mereka tidak mau meninggalkan kaifiah ini. Sebagaimana juga para ulama tidak mengingkari yang sebagian dari kaum muslimin yang memilih kaifiah Salat tarawih itu sebagaimana disebutkan di dalam hadis Aisyah. Hanya saja hal yang menjadi koreksi itu tidak boleh kemudian kita mencukupkan dengan kefiah 443 sehingga tidak mau sholat dua rakaat salam dua rakaat salam tidak boleh karena hadis yang menyebutkan kefiah dua rakaat salam dua rakaat salam itu jauh lebih banyak hadisnya jauh lebih banyak. Tapi Kemudian setelahnya sifatu salatil fitri tata cara dari salat witir fitri witri tata cara dari salat witir wa anha dan dari Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli minal laili salasa asharata raka'atan Dulu Rasulullah sallallahu itu biasa salat 13 rakaat yutiru mindalika bi khamsin beliau salat witir dari Salat salat itu bi khamsin dengan lima rakaat. La yajlisu fi syai'in illa fi akhiriha. Beliau tidak duduk kecuali di akhir rakaat. Wa anha dan dari Aisyah radhuanha juga qalat banyak ya kalau ibadahnya Nabi di rumah itu kebanyakan yang meriwayatkan istri-istri beliau. Ya karena istri-istri beliau yang paling faham bagaimana salatnya beliau di rumah dan uh, Sahabia yang paling banyak meriwayatkan hadis adalah istri beliau Aisyah radha anha. Baik. Min min kulli layli qad ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fanta hawitruhu ila sahar. Dari setiap malam Rasulullah saw sungguh beliau berwitir dan berhenti witirnya itu sampai datangnya waktu sahur. Muttafaqun alaihi ma Hadis ini disepakati kesahihannya disebutkan di dalam Imam Bukhari dan Muslim Taib. Maka di dalam hadis Aisyah yang kita baca barusan dijelaskan tentang kaifiah melakukan solat witir. Ya kalau di dalam hadis ini Aisyah menjelaskan Rasulullah pernah solat witir lima rakaat satu salam. Jadi lima rakaat tasyahud di rakaat yang terakhir kelima kemudian salam. Kemudian disebutkan di dalam riwayat hadis yang lain Beliau kadang melakukan tujuh rokaat satu salam Dan jangan bayangkan solatnya apa, Bacaan surahnya pendek-pendek Ini surahnya panjang-panjang tujuh rokaat satu salam Subhanallah Kemudian diriwatkan di dalam hadis yang lain Sembilan rokaat satu salam Cuma beliau Tasyahud yang pertama di rokaat ke-8 Beliau bangkit tidak salam Kemudian solat lagi satu rokaat Rokaat ke-9 Beliau tasyahud lagi kemudian salam Setelah itu beliau solat dua rokaat Ringan Ini apa yang disebutkan di dalam riwayat yang lain Ya, Kalau kita solat witirnya cuma tiga rokaat saja boleh? Ha, boleh kalau saat ini kita solat witir tiga rakaat saja boleh, meskipun riwayat tentang solat witir tiga rakaat ini itu riwayatnya lemah. Ya, tapi para ulama berpendapat bahwa eh, dibolehkan seorang itu solat witir tiga rakaat dan itu bilangan yang paling sedikitnya. Dan boleh misalkan dia solat bangun kok sudah mau menjelang subuh, akhirnya dia solat satu rakaat saja. dan tidak apa mendahului dengan rakaat yang lain maka ini juga dibolehkan sebagaimana penjelasan sebagian dari para sahabat. Baik. Kemudian mungkin ada pertanyaan yang sebetulnya pernah kita juga kaji juga. Kalau kita salat witir tiga rakaat, apakah caranya dengan dua rakaat salam kemudian satu rakaat salam atau dengan tiga rakaat salam sekaligus? Mana yang boleh? Jawabannya apa? Boleh dua-duanya. Boleh dua-duanya. Dan ini dijelaskan oleh para ulama. sehingga kalau ada yang salat witir tiga rakaat salam satu kali salam, maka itu dibolehkan. Hanya saja kalau ada pertanyaan mana yang lebih utama, maka lebih utama mana? Dua rakaat salam kemudian satu rakaat salam. Kenapa? Ada tambahan tasyahudnya. Ada tambahan tasyahudnya. Saya baca sekalian. Wan Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu ma qal qala li Rasulullah. Rasulullah telah berkata kepadaku, "Ya Abdullah, la takun misla fulan. Kana yaqumu min al-laili fa taraka qiyam al-laili muttafaqun alaih." Jadi Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu an telah mengatakan telah berkata kepadaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ya Abdallah, wa Abdullah, wahai Abdullah, la takun misla fulan jangan kamu seperti fulan atau seseorang yang dia tadinya itu senantiasa berdiri untuk salat malam fataraka qiyamal laili kemudian dia tinggalkan salat malamnya hadis ini diberikan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim nah, maka hadis ini adalah hadis yang memberikan peringatan akan apa akan e, tidak bolehnya seseorang itu bermudah-mudahan. Meskipun itu hukumnya sunnah, akan tapi kapan ada seseorang itu al-khairus semangat, wira, ada waktu luang, bukan hal yang berat untuk dilakukan, maka yang paling bagusnya dia mulai memperbaiki ibadahnya kepada Allah, dia jaga kiamulailnya, Meskipun dengan bilangan solat witir yang ringan Baik. Ya, Karena Sebagaimana hadis yang kita baca tadi Ibadah yang paling Dicintai Allah Atau solat yang paling dicintai oleh Allah Adalah apa? Ibadah yang paling dawam Paling istimrarnya istiqamah Meskipun itu dengan bilangan yang ringan Baik Kemudian wa'an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu Kala kal Rasulullah Berkata Rasulullah SAW Awtiru ya ahlal Qur'an Berwitirlah kalian Wahai ahlul Qur'an Fa inna muha witrun yuhibul witra Maka sesungguhnya Allah itu witrun apa, Ganjil yaitu satu Yuhibul witra Dan Allah mencintai ganjil Allah mencintai yang ganjil Makanya banyak disebutkan di dalam hadisnya Rasulullah kalau melakukan sesuatu beliau senang dengan bilangan yang ganjil. Seperti berbuka puasa dengan kurma, maka beliau dengan hitungan ganjil dengan jumlah yang ganjil. Atau hal yang lainnya yang ternyata Allah syariatkan banyak juga bilangan-bilangan yang ganjil. Seperti tawaf berapa kali? Tujuh kali ganjil. Melempar jumrah Tujuh kali ganjil Salat witir itu salat yang ganjil juga Banyak ibadah-ibadah yang beliau Tetapkan dengan bilangan ganjil Meskipun di dalam hal ini Beliau Sayyusaymin rahimah wa ta'ala Mengatakan bahawa Tidak perlu Atau bukan satu yang Diperlukan ketika seorang Membebani dirinya Senantiasa melakukan sesuatu Atau segala sesuatu itu dengan bilangan yang ganjil Nah, ini bukan hal yang bukan hal uh, apa namanya kebaikan kata Sayyiduna ta'ala bukan hal kebaikan. Ya kalau dia ingin ganjil maka pada keadaan-keadaan tertentu saja. Artinya tidak membani pada semua keadaannya kemudian dia mengharuskan dirinya untuk melakukan hal-hal yang ganjil terus-menerus. Kemudian setelahnya wa ani min Umar Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ij'al wa salatikum bil laili witra jadikan akhir dari salat kalian di malam hari itu dengan salat witir muttafaqun alaihi hadis ini sebagaimana tadi sudah berlalu dijadikan hujah oleh Al Imam Abu Hanifah untuk berpendapat bahwa salat witir itu hukumnya wajib tapi yang rajih hukumnya apa sunnah ini karena ada dalil yang memalingkan Meskipun ini, ini bentuknya perintah Tapi ketika ada dalil yang memalingkan Maka hukumnya menjadi Berubah Menjadi sunnah Baik. Okay. Kemudian setelahnya Ini tentang La witra filail Filailah Tidak ada dua witir di dalam satu malam Wa antalak bin Ali radhiyallahu an qal sami'tu Rasulullah. Aku telah mendengar Rasulullah SAW telah bersabda, Yakul La witrani fi lailatin tidak ada dua witir dalam satu malam. Rawah Ahmad wa Salasa wa Sahah Ibnu Hibban. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada dua witir dalam satu malam. Oleh karena itulah pendapat yang lemah kalau mungkin kita pernah mendengar ada sebagian para ulama yang berpendapat ...misal kita solat witir di awal malam... ...ya katakanlah di bulan Ramadan... ...kita solat tarawih bersama imam... ...selesai sampai witir... ...terus ternyata di tengah malam kita pengen solat lagi... ...ada semangat, giroh itu untuk solat lagi... ...maka sebagian para ulama mengatakan... ...boleh... ...dia itu solat witir dulu satu rakaat... ...untuk menjadikan genap... ...baru setelah itu dia solat lagi... Kemudian dia akhirkan solatnya itu solat witir. Dia jadikan akhirnya solatnya itu solat witir. Karena mengamalkan apa yang disebutkan di dalam hadis sebelumnya. Ij'alu akhirah solatikum bilayli al witra Jadikanlah akhirnya solat kalian itu adalah solat witir. Tapi ini pendapat yang lemah. Ini pendapat yang lemah. Yang rajih bagaimana? Yang rajih apa yang disebutkan di dalam hadis Talak bin Ali di sini. La witrani... Fi laylah, tidak ada dua witir dalam satu malam. Lalu bagaimana? Ya kalau kita sudah solat bersama imam, selesai. Kita malam pengen solat lagi. Bagaimana solatnya? Tetap solat dengan genap. Tetap solat dengan dua rakaat, dua rakaat, Semampunya, sesukanya. Setelah itu, tidak perlu dengan menutupnya lagi dengan witir. Ini yang dirojikan oleh banyak para ulama'. Sebagaimana disebutkan oleh Seusaimi di dalam penjelasan beliau di sini, Terakhir sampai sini ya? ya Yang setelahnya itu belum sempat kebaca atau sudah? Sudah belum? Baik. Saya cukupkan sampai di sini. Untuk setelahnya kita akan uh, kaji bersama insya Allah pada kesempatan yang akan datang. Ada pertanyaan silahkan. Sebelum saya tutup. Salat tahajud Dua witir Time Kalau salat tahajud itu Maksudnya salat apa? Salat ah. Ada penjelasannya di syara Umdatul Ahkam Kalau sholat tahajud Atau qiyamul lail Itu masuknya sholat mutlak Fil lail Itu maksudnya sholat mutlak Sholat sunnah mutlak di malam hari Ada pun sholat witir Itu sholat yang punya apa? Punya sebab karena ada perintah secara khusus Sebagaimana hadis tadi Ija'alu akhira salatikum bil Jadikanlah Jadi kalau akhir dari salat kalian itu Di waktu malam hari Dan juga hadis-hadis yang lainnya Sehingga kalau misalkan ada seseorang itu Dia salat cuma tiga rakaat Maka tiga rakaat ini ya Dia jadikan apa Kalau ditanya mana lebih utama Dia, dia jadikan apa Witir Dia jadikan witir Kalau dia ingin menambah salat lagi Mungkin suatu saat sudah terbiasa tiga rakaat. Oh ada waktu luang ini. Cukup. Dia tambah lagi lima rakaat. Dia solat dua rakaat dulu. Solat apa? Tahajud. Atau solat Qiyamulail. Kemudian setelah itu dia tutup dengan solat. Witir tiga rakaat. Atau misalkan ditambah lagi. Punya semangat lagi. Tambah lagi dua rakaat. Nah seperti itu yang harus dilakukan. Tapi kalau solatnya cuma tiga rakaat. Maka yang utama apa? Kita jadikan sebagai witirnya. Ya, karena solat tahajud atau kiamulail itu solat sunnah mutlak yang dilakukan di malam hari. Makanya ada penjelasan, ada penjelasan yang masih agak iskal buat saya juga. Kalau solat apa, solat malam, solat malam artinya solat sunnah mutlak tahajud atau kiamulail itu, itu lebih utama dibandingkan solat sunnah di siang hari. Tapi ada penjelasan kalau solat sunnah mutlak di malam hari itu tidak lebih utama dibandingkan solat sunnah rawatib di siang hari. Tidak lebih utama dibandingkan solat sunnah rawatib di siang hari. Baru kalau kita bicara tentang solat witir, nah baru itu lebih utama. Ya, karena apa? Rasulullah tidak pernah meninggalkan sama sekali. Nah, ini penjelasannya. Karena apa yang kita pahami di hadis sebelumnya Ketika disebutkan di dalam hadisnya Nabi SAW telah bersabda, "Afdalus shalat, afdalus shalat ba'dal maktuba shalatul lain." Salat yang paling utama setelah salat wajib adalah salat malam. Waktu itu kita memahaminya, oh berarti semua salat sunnah di siang hari itu kalah semua sudah dibandingkan keutamaan salat malam. Jadi ternyata ada para ulama yang menjelaskan demikian. Allahu a'lam. Ada yang lain? Kalau tidak ada kita cukupkan Semoga apa yang kita kaji Bermanfaat untuk kita semua dan Semoga Allah memberikan taufiq dan hidayah Kepada kita untuk bisa mengamalkan Apa yang kita Fahami dari ilmu yang telah Allah berikan Kepada kita Akhiru da'wana walhamdulillah alamin سبحانك اللهم بِحَمْدِكَ اشهد ان تستغفرك اله واتوب اليك